Баһаартан сэрэхтээх буолууга сыллата республика араас муннуктарыгар киэҥ хабааннаах сэрэтэр үлэлэр, рейдэлэр былаан быһыытынан ыытыллаллар. Бүлүү улууһугар былырыын сыл устата 36 баһаар бэлиэтэммит. Онон бу сыл баһаар тахсар түгэнин сэрэтиигэ үлэлэр саҕаланнылар. Анна Васильева кэпсиир. Ааспыт 2015 сылга Бүлүү улууһугар 36 баһаар бэлиэтэммитэ. Ол иһигэр дьон олорор дьиэтэ, дьиэ таһынааҕы тутуулар эмсэҕэлээбиттэрэ биллэр. Основной буолар причиналарбыт биһиэхэ буолаллар сэрэҕэ уотунан туттуу уонна бытовой электрическэй прибордары көрүүтэ хааллары уонна оһоҕо эмиэ дьиэҕэ оттон баран эмиэ көрүүтэ хааллары буолар. 2016 бу икки ый түмүгүнэн улууска түөрт баһаар буолла. Республикаҕа дьон эчэйиилээх элбэх баһаардар бэлиэтэммиттэринэн сыаллаан, Бүлүү улууһугар сэрэтии, үөрэтии үлэтэ уонна дьон олорор дьиэлэрин кэрийэр рейдэлэр икки төгүл күүһүрдүлэр. Бүлүүбүт оройуонугар 379 чааһынай дьиэ кэрилиннэ, 496 квартира уонна 23 тэрилтэ бэрэбиэркэлэннилэр. Ону таһынан 3727 дьон инструктаж ыллылар. Баһаар буолар сирэ сүрүннээн дьон олорор сиригэр бэлиэтэнэр. Онон маннык рейдэлэр элбэхтэ ыытыллаллара наадалаах. Маныаха бу үөрэтиилэр ыытылланнар, дьон уоттан сэрэхтээх буоларга улахан болҕомтотун ууруо. Анна Васильева, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.